Салам лийже, тачысе вашлиймашна марий йылмым да литературым эн сай туныктышо дене эрта. Мый йодышем-влаклан вашмутым Советский поселкысо кумшо номеран кыдалаш школышто икиян предметым туныктышо Роза Александровна Богомолова пуа. Роза Александровна, поро жапда лийже. Поро жапда лийже, салам лийже. Роза Александровна, ме палена, те ондак Советский поселкысо икымше номеран школышто туныктенда, а вара Советский поселкышкак кумшо номеран школышко кусненда. Тушто марий йылмым да литературым туныктенда. Тугеже гын, тыгай профессий тендан изи годсо шонымаш, але тиде тукым гыч куснышо профессий, але иктаж-кӧ тыланда пример семын лийын? Туныктышо профессий мыйым изинекак пешак кумылаҥден. Эн ончычак тыгай йӧратымашым тӱҥалтыш туныктышо Нина Алексеевна Горинова пуэн. Тудо пеш чот тыгай шыма, пеш мотор ӱдырамаш, руш ӱдырамаш лийын, но марла мутланен моштен. Ме вет чылан марий йоча улына. Сандене марла мутланымыж дене мемнам тыге чот шӱмаҥден шынден, мый изинекак туныктышо лияш шоненам. Тыгак ме палена, те эше Новосибирск олаште шочын кушкында, тушто иленда да рушла кутыренда, руш йоча лийында. Кум ий мартен мый Новосибирский областьыште иленам. Вара мыйым конденыт Куженер район Конганур ялышке. Кутыренам рушла гына. Вара марий йоча-влак коклаште марла мутланаш тунемынам. Ынде мыланем марий йылме эн шерге, эн мотор. Тиде йылме дене мыйын авам марла мурым мурен, колыбельный мурым мурен, марла мутланен, сандене мыйын йоча-влакемат марла мутланат, уныка-влакемымат марла мутланаш туныктем. Ме палена, те руш йылме дене туныктышо профессийлан тунем лектында. А молан лач марий йылмым да литературым ойырен налында? Институтышто мый тӱжем 1953 ийыште тунемаш пуренам институтышко, 35-мше ийыште пытаренам. Руш йылме да литератур туныктышо лийын лектынам. А тыге лийын, мемнан икымше номеран школышто, Советский поселкышто, туныктышо марий йылмым палыше лийын огыл. Тудо жапыште лачак марий класс-влакым почаш тӱҥалыныт. Сандене мыйым марий йылме туныктышо семын ойырен налыныт. Тудын дечын вара мый марий йылме дечын кораҥынат омыл манаш лиеш. Сандене марий йылмым мый эше икана ойлем, йӧратем. Роза Александровна, Советский поселкысо кумшо номеран кыдалаш школышто икн предметыште те марий йылмым кучылтыда. Тугеже гын, могай методика дене йоча-влакым туныктеда? Кызыт мемнан школышто История культуры народов Республики Марий Эл маналтеш икаен. А вот марий йылмым пурташ тӧчем, кудо темышке келшен толеш, тугай шомак-влакым мый пурташ тӧчем. Могай йӧн? Тиде, конечно, театрализация. Театрализацийыште йоча-влак вашкеракын марла шомакым пален налаш тӱҥалыт да шарнен кодыт. Но тыгай предмет-влакым пуртен шогем. Мутлан тыгай технологий музей в чемодане. Тыгай тема лектеш гын, марийская вышивка темыште мый тӱсым марла пуртем, тӱсым тунемына, шӱртым пуртем, име тыгай шомакым пуртем, тӱрлымаш шомакым пуртем. Сандене урокышто пеш талын тыгай шомакым нуно шарнен кодыт. Вот кӱлешлык шомак шкеак лектын шогат урокышто. Сандене йоча-влак лудыт доскаште, кузе возалтеш, тетрадьышкышт возат, тыге шарнен кодыт. 2013 ийыште шукерте огыл марий йылме да литератур дене эн сай туныктышо регион конкурсышто те сеҥыш лектында, икымше верым сулен налында. Тугеже гын, те тиде конкурсышто сеҥымашым вученда и тиде сеҥымашым кузерак вашлийында? Тиде сеҥымаш мыланем тыге пуалтын. Пырля школышто туныктышо да администраций мыланем пеш чот полшен шогеныт. Сандене сеҥыдеже огешат лий ыле. Сеҥышыш лекме шуын, вет умбакыже эше Российышке каяш кӱлын. Сандене ямдылалташ кеҥеж мучко кӱлеш лийын. Адакат администраций дене туныктышо-влак мыланем адакат полшен шогеныт. Сандене мый тыгай нелылыкшым шижын шуктен омыл. Кузе те каласышда, тугеже гын Россий кекыштан конкурсышто те тыгак шке мастарлыктам, тергымаштам ончыктен да тудо кузерак эртен да те шкаланда тушечын мом налында? Тушто тиде конкурс пеш оҥайын эртен. Ставропольский крайыште тиде конкурс эртен, 16-шо гычын 15-шо сентябрь мартен. Почыныт тиде конкурсым Железноводск олаште. А чыла испытаний эртен Пятигорскышто, а иленна Ессентукиште. Мый кум олам ужын толынам. Тыгай тӱрлӧ калыкым ужынам. Чылажге конкурсышто 35 еҥ таҥасенна. 33 еҥже национальный йылме дене урокым пуэнна. А молыжо родной руш йылме да родной руш литература дене урокым пуэныт. Сандене тиде конкурсышто тынар шуко вашлиймаш, тынар обычай дене, йӱла дене традицийым пален налме, тынар вургемым пален налме, тыгай калык нерген шинчымашым мый налынам. Пеш шуко мутланенна, пеш шуко шке коклаштына методика-шамыч дене вашталтылна манаш лиеш. Вот. Сандене тиде конкурс мыланем у шинчымашым пуэн. Тиде конкурсышто мый посна палемдыме шым конкурсант-влак коклашке логалынам. Сандене Министерство просвещения мыланем благодарственный письмам пуэн. Тыгай таҥасымашке логалмеке икте-весе дене кутырыма гычын мом каласен керташ, шочмо йылмым тунемме паша нунын дене кузерак каен шога? Нунынат тыгакак каен шога. Шочмо йылме дене паша ыштымаш тоже йӧсылыкым изишак шижыт, но шке кумылышт дене, шке паша ыштымышт дене, шке у технологийым кучылтмышт дене нуно йоча-влакын кумылыштым налын шогат. Кузе меат марий йылме деке кумылым налаш тӧчена тыгакак. Йоча-влакын кумылым налын моштет, нуно тыланет чыла ыштат, чыла полшен шогаш тӱҥалыт. Сандене у йӧным кучылтын шогымаш тиде пеш кугу полышым пуэн шога уроклаште. Тачысе кечын марий йылме дене тиде моткочак пӱсӧ йодыш шога. Тугеже гын йоча-влакым кузе марий йылме деке кумылаҥдыман? Тиде йодыш такшым нелыже огыл тиде йодыш вет, но йоча-влакын кумылым налын мошташ пеш сайын лиеш. Воштылын колтет, ниялтен колтет, вара мыскарам ойлен колтет, иктаж-могай мурым муралтен колтет, туштак куржталтен колтет да туштак рэпым муралтен колтет. Ик йочам мый дечем йодеш: а те, манеш, марий рэпым мурен кертыда? Мыйже манам, кертам. А марий рэпше укес. Кузе уке? Те иканат колын одал? Марий рэп уло. Тугеже, манеш, мурен пуза. Шоналтем, сейчас муралтем. Эй, йолташ, каласе мыланем, мом шинчет, вуетым тый сакен? Вашкенрак ручкатым тый нал, тетрадьым налын возаш тӱҥал, доскашке ончал. Тема тыгае: марий элем, шочмо элем, кузе чот мый тыйым йӧратем. Вара чыланат совым кыреныт. Вот. Тиддечын вара арепым лудаш тӱҥалыда? Арепым лудаш тӱҥалыда, тыгай йодыш-влакым пуаш тӱҥалыныт йоча-влак. Вара икана йомакым тыгакак репышке савыренам. Кузе шонем репшым мом ышташ? Вроде колынат омыл репым. А вара шарналтышым: тумна тум-тум. Тыгай йомак уло. Йоча-влак колыштса. Тумна тум-тум, тумна тум-тум, ик кӱгетым кудалте, тум-тум, кӱзенат кочкам, тум-тум, воленат кочкам, тум-тум, руэнат кочкам, ик кӱгетым кудалте, тум-тум, маннам. А тидыже мо маныт? А тиде йомак. А тумнаже это кто? Тумнаже тиде сава. Тыгеракын марий йылмышке мут-шамычым поктен, руш йоча-влак дене тунемына. А ик еҥ предметым туныктымо годым мыняр жапым те марий йылмым туныкташ ойыреда? Икаен предмет туныктымо годым шуко жапшым ойыраш огеш лий. Икаен предметыште материал пеш кугу, чыла пуэн шуктыман. Тиде вет уло марий калыкын историйже, йӱлаже, традицийже. Тидын дечын кораҥаш тоже огеш лий. Тиде вет чыла марий йылме деке шӱмаҥда, марий калык деке шӱмаҥда, лишкырак конда. Сандене Йӱла дене традицийым палымеке, йоча-влак марий калыклан вес семын ончаш тӱҥалыт. Сандене марий шомак-влакым пуртен, кудо темылан келшышым, конечно, шукырак тиде предметлан ойырем тӱткылыкым. Но йоча-влак шукынжо марий йылмым палат. Шукынжо палат. Йоча-влак йодыт, а марий йылмыже молан уке? Марий йылме кузе уке? Мый тендан дене марла мутланем, мый тендан дене тетрадьышке возена. Марий йылме уло, шагалрак, но те тунем кертыда. Тендан кумылда уло гын, урок деч вара мый декем толза, мый тендан дене умбакыже тунемаш тӱҥалына. Тыгай ойымат мый нунылан пуэм. А урок деч вара марий йылмым тунемаш кумылан-влак шукын улыт? Таче ик ӱдыр мый декем тольо да манеш: мый марий йылме олимпиадыште участвоватленам, лиеш мо? Мый манам, лиеш, а тый марла мутланет? Мутланем. Мый коктын марла мутланаш тӱҥална, чылан колышташ тӱҥальыч, мом ме мутланена? А что вы сказали? Маныт. Мый манам, ме марла мутланышна, ме ваш-ваш умылышна, умбакыжат ме тудын дене пашам ышташ тӱҥална. Мый тудым олимпиадылан ямдылаш тӱҥалам. Роза Александровна, йодыш-влаклан вашмутым пуымыланда пеш кугу тау. Ончыкыжымат йоча-влакым тыгак марий йылме деке кумылаҥден шогыза. Пеш кугу тау ӱжмыланда, таза лийза, патыр лийза, тыгаяк кумылан лийза, яндар марий йылмым калыкышке вораҥдарен шогыза. Пеш кугу тау, тыршаш тӱҥалына.